Ni sa bula vinaka tale na wekada, o ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na Viti FM 92.2 FM. E ka tiko ni siga Vukelulu nikua, ka ni siga nikua, ouch. Nikua na ka 22. Right. Ena vula o Maji. Right. Ena yabaki o cei? Ena yabaki 2023. Right. Rogoca, totolo tiko na lako ni gauna. Right. Keitou via veivakananumi ga yani. Right. Da marautaka tiko na veisiga kece sara na noda bula. Donu vakavinaka. Nuitaki ni marautaki tiko, da yadra mai na mataka nikua, ceguvi na icegu ni bula. Donu vinaka. Dodonu meda sa vakalesuya lesu na itovo eda dau vakavulici kina. Right. Noda veikauwaitaki veimataka lailai. Ko na icegu ya ko sa tiko mai kina na bogibogi ni mataka nikua me yacova mai na yakavi qo sa lai bogi tale. Io. Au nanuma de sa tukuna, ouch, ni sa ceguva na icegu ni bula, kaburaka lesu mai tuba. Wara na soli cegu mo sa varo moce. E, na itokani Mika Qalo bula qo. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Right. Rocks Nabuta, ouch, mama. Ena loma ni basi, ena loma ni minibus, loma ni taxi. Mai na nomu vanua ni cakacaka, se mai na nomu loma ni vale. O saravi keitou tiko mai kina na mona livaliva na Viti FM Facebook Live. Right. Se vakarorogo tiko mai na nomudou retio. Right. Viti FM 92.2 FM. Io. Na Sigalisi tale ga qo sa vakau vakila. Hey! Ni sa mokoti au. Turaga kei na marama. Vakaitaona qo i. Keitou diva vei kemuni na vakarorogo tiko mai qo, mo ni dabe toka na yasana turaga qo ni raica na Sigaleti qo e mokota vakavinaka sara tu ga qo na tabana e rua. Right. Ni sa tukuni na nomu, sa lai sosomitaki sau. Sosomitaki e rua ni sau. A tukuna o koya ni qai suka ga na kemu na noa, drau sa tekivu gym. Io. First day at gym. Right. Sa siga tarava nikua qo, sa vaisulu tai sara tu ga. Sega, na Sigaleti, dua na Sigaleti qo, dua na Sigaleti makawa sara. Io, io. Au sa vodo tu vua na taxi, meu sa qai mai job, qai nanuma noqu t-shirt. Oi, oi. Qai au kele vaka, sega, au kele vaka yani vei ratou na gone i vale. Ratou kolotaka mai. Ratou ya mocaka mai dua na t-shirt, au sa mai dara tiko i vale cakacaka, au sa vakila ni rau veicalati tiko vata kei na. Sega. Sosomitaki sau dina. Eda, na ka sara leqa vei iko qori, Mike. Io. Mo toro viritaka yani, o kerea mai dua na t-shirt nei Jiu, mo mai dara nikua, me oto toka vaqo sucu muri. Io, vinaka, vakanuinui vinaka tu yani na veivanua cava ga o ni sarasara tiko mai kina. Right. Ni bula vinaka tale ga na luvei i Viti, o ni sema tu mai vanua tani. Io. Joki Raikabula. Na vuravura levu qo. Io. Na vanua cava ga iko sarasara tiko mai kina. Sa semati keda tu na mona livaliva. Donu vakavinaka. Sa totoka vakaoti, au a tekivu kina na 1996. Io. Se da dau vakarorogo retio. Ka dina, ka dina, ka dina. Ko sa dau tani na kena iwalewale. Iko vakarorogo ga va na retio. Right, right. Io qo, iko sa saravi koya sara ga. Ka kakaburaki tiko yani na valewale si. Donu vinaka. O saravi koya tiko, io, o vakarogoci koya tale tiko ga. Same time. Io, au dau vakasamataka tiko. Io. Na loma ni 10, 15 se 20 na yabaki tale mai qo, na cava na veisau. Io. Ena kauta mai na mona livaliva ki na noda vuravura. Dina sara. Sa sega ni on-taki. Sa sega ni on-taki. De lakolako dua na gauna iko qai vakameqo va na screen mo dodoliga ni vaka mo lululu. Sa lululu. Sa lululu vata kei. Sa lululu vata kei, sa sara tu mai, drau bula, e? Kila na gauna qo se dau scan-taki na card me da volivoli. Io. Au vakabauta ni na toso tiko na gauna. Io. Au dau tiko noqu vakasama. Scan-taki na ligamu. Me sa na biu kina na barcode na jibida. Io. Da lako ga ni vaka da volivoli oti da scan. Dua na tamani vuki levu. E rawarawa la kevaka e caka wale i ligada. Ia. Ko ni koti kina tou tale vakatotolo. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa kidavaki kemuni tiko na yakavi nikua na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Qo nomuni itokani tale Mike Radua. Mika Qalo bula qo. Se bera ni tou na cabe ena dua na sere qori, ena se me dua na sere, vakasamataka dua na gauna. Kauta mada mai na qita, me dua mada na sere. Tilo, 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 tilo. Tilo, tilo. Dua na gauna. A gole o dua noqu tukai ko dau welding i American Samoa. Ia, ia. A oti rua na macawa nona tiko mai ka sa qiriqiri na noqu bu video call, qo dua ga na gauna lokoloko, lekaleka qo. Io, io. Dua na gauna lokoloko. Dua na gauna lokoloko. A vaka sa tiko na tutubi, sa tiko makawa mai na itikotiko. Sa sega ni ciqo tiko mai na receive-taka tiko mai na nona qiri. Sa na vakasama cava noqu bu. Vakasama cava noqu bu. Sa lesu mai na noqu tukai me lesu mai Viti, sa dua na gauna sa rau sa mai dabe sara tiko, rau sa veitalanoa sara tiko. Sa na wati qo, vakacava na iqeqe, sa talanoa tiko na qase qo. Lesu ga mai o koya sa kaya o koya, wati qo, au kerekere meu kana beli vakarakara sara ga sa. Sivia na kana toa. Sivia na kana meat. Sasamaki sara o noqu bu qo, sa vata na nona isulu, tatara sara o koya na nona vorola. Tatara vaqo o koya me vakila vaqo, sa vakila o koya dua na passport photo. Rai vata ga vaqo vei koya. Qo dua na marama ni Samoa, vakatekiteki vinaka sara tu ga, lipstick sa ia sara. Yabaki 20 vakacava? Wa, ka gone. Ka gone. A ia sara vaqo noqu bu, nikua qo sara ga na vu ni nomu sega ni dau qiri tiko mai. Receive tiko mai. Ia. Sega ni sauma tiko mai. Saqa vinaka sara o koya na kena vakasigalevu, lesu mai na werewere o noqu tukai qo, lako. Bele. Lako mai me kana vakarakara na bele. Irukuni bolu sara ga ni bele qo sa qai vakadavora kina o koya na passport photo ni yalewa ni Viti. Gone yalewa ni Samoa. Vele sa. Loma ni bolu bele sa. Bolu i ra qo. Rau sa talanoa, sa talanoa. Sa lai oti e 200, a vo sara ga e 200 ni bele. Me cega vaqo o koya o noqu takitala. E, sa na tiko, sa cega sara koya. Nona cega vaqo o koya, sa raica o koya na itekiteki. Veimama. Veimama ni yalewa qo sa kila o koya. Sa tobo tu qo. Io, tina. Varaici koya tu mai. Cava toka e sa dua. Kana tu ga koya vala tu la. E, sa na, sa rai sobu. Sa mani cega sara ko, nona cega vaqo ko sa qai confirm sara koya. Na itabo. Qo, na yalewa dina sara ga ko a sega ni vakavuna tiko nona tara mai na qita. Sa vica na miniti nona rai tu na boulu lala qo sa qai tekivu raica ko me sa raica. Sa raica na oti. Nona rai ni vaqo sota na matadrau kei noqu bu qo. Aia sara na noqu bu. Io, io. Kania sara, kania na itaba qori, qori na vanua o sega ni dau tara tu mai kina noqu qiri. A lava tale vakaraica tu mai kina. Kania sara passport o toqo. Kania, kania. Kania na bele, kania vata na itaba. Kania vata na itaba. Dua mada na sere ni kana bele vata kei na itaba. Io. Oh, oh, na itaba ko kauta mai, mai vakavuora. Au sega ni kila ni au mai tobo tu. Isa, na watiqu kua ni qai cudru. Oqo nomu karua ga e dau rubu. Levu na gauna au dau qiri yani. Ko bokoca mai. Ko kaya mai ni ko osooso tiko na nomu cakacaka. Loma ni nomu taga mai sa mata raica na itaba. Kania yani, kania yani na bele, kania vata na itaba. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama. Tara mada e vica na itukutuku ni veivoli. Keitou na qai lesu tale mai. Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu.